Well, M ba a suhu ʒiya di kpɛma. Zimbo! Amiliya bo n-tahi na kpe? Din tahi ma na nyɛla a mi Aʒizaa nya o bia paɣa n-nyɛ li. Di mi ŋmanila a mini o daa malila alikauli ka o ti bɔri alikauli maa yiɣisibu. Domi n wumla o ni yɛra ni o daa pɔhi a mi ni a ku ni Shakira. So ka o mi yɛli ni o bɔrimi ni a ku o naagi ka o chaɣi bi kpɛhi a nuu ni n-labi a ni di bi mi ni bɛ ni tahi a shɛli polo kaman di kana ni nti sɔɣi yɛla n-lee faagi a nyɛvili bahi. Di niŋ ma lahiʒibisi pam. A ni ti mi ŋ-ŋɔ yɛtɔɣa hal ti kanna ti mali li yɛri ŋɔ. Ka a ʒi ʒiya nyɛla ti yɛli ma ni ni o ka o di nyɛvili bee ka o chaɣ bi gbaai ma kpari. N tɛhi o wumdila n yuli Naawuni zuɣu bi mi n tuma. To ban tuma yaɣi n yuli zuɣu, di zuɣu o yi bi mi. To Naawuni zuɣu o yɛn zanila duu ŋɔ ni n-ti a lahibali. Ni n yaa yaɣ o ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, ni baŋ gar o ŋub tuya ka sa o shee je o daanduurua n-nyaag a. To amaa di ka a yɛli ni ka a kana ti yɛli ma ka fa n nyɛvili bahi. A kpaŋ a maŋ pam a ni kana ti ti ma lala lahibali maa, to amaa ka n nyɛvili ka a yɛn fa pa n yaa yaɣ kpibu ni ʒiya ŋɔ. Di zuɣu A ni yɛli shɛm maa zaa n wumya. To di zuɣu chɛ ma. To amaa dee ni yɛn pahi shɛli nyɛla, n di pala ninvuɣ so ŋun yɛn ti a yɛlimaŋli, to amaa niriba ayi ti gbaai yɛtɔɣa ka di ti lɛbi niriba ata yɛtɔɣa din saha ka a shili o ni lan bala. Di zuɣu n yɛn tahila Shakira chiyaama ka taɣi ŋun maŋmaŋ pahi Naawuni zuɣu ŋun dee bi baŋda. Di zuɣu a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, n na mahim man zuɣu di niŋ ma nyaɣisim pam. Di zuɣu chɛ ma m mi ni yɛn niŋ o shɛm. Ma ni yɛn yɛl a shɛm yaa, kul kum bɛ niriba ayi maa zaa. Paɣ ma o yɛla bi viɛla, o kul yii ma mi tabili dundɔŋ maa ni ka n ka nyee vuhira. N zuɣu ni kuli. Yɛla yɛla maa bi yaɣi naawuni hali ɔfisi gba man bi lahi tooi deei n chana yi ku chaŋ ayi a ku chaŋ ka mind ku be basaa no n tiɛha din ku niŋ ka misa misa ŋɔ kuli kana hali ni zuŋɔ ayi zoo in fact N chana kaman ku chaŋ n suhu ka tuma maa ni a nyɛla bɛ Naawuni zuɣu ka shɛli kam Shakira kali suŋa maa nabi n ku tooi tam li zuɣu m mini Shakira alikauli shɛli konko tin daa mala ka o di ti kana shɛm ŋɔ maa nabi ma din ti chaŋ m ma ti fɔɔsi zaŋ muna muna tiri ma bɔrila muna ai Minister ti ana ŋun gona a to sani ko mo sa ŋɔ ma de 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 fa ko nyɛ ko be juma de be yɛra ŋɔ ma n ta chakira na ŋun ko nyɛ ŋun bo nyɛ vali Zuu yɛtɔɣa bɔɣa ti tɔɣisi shɛm Naawuni zuɣu binshɛɣu din ku tooi niŋ. Shakira niŋ bo. O nyɛla ŋun be o nyɛvili. Zuu ka nim bi palo. Ka ni yɛli ŋɔ, a nyɛla ŋun yɛn tooi ŋmaai ʒiri. Zuu. M mi ni ku doli n chana. M mi yɛla yɛtɔɣa ka yɛtɔɣa maa a doli ka ti nyɛ ʒiri. Labiri ti na ʒi n-nyɛ lala. Ka bɛ yɛla yɛtɔɣa ka a nyɛ ŋun kpe. No di lee niŋ ma la lahiʒiba kaman ka Shakira yɛn beni a mini a ba mini o daalikauli ŋɔ ni be shɛm ŋɔ ka o yɛn beni ka o bi nini bi nyu o. N tɛha yɛtɔɣ shɛli n yɛra ŋɔ maa di nyɛla binshɛɣu shɛli din na be zimsim ni. N tɛha di mini zimsim maa di lee pala din be zimsim ni ti yaɣi a gba yi yo. Na dali n daa kuli sɔhila n tabala gba ka ka tiŋa sɔhila n zaŋ kuli soli n ʒi shee ŋɔ ka ka yɛn yi kuli yaŋa ka chaŋ ti zini ni yɛn chaŋ n nyɛ fanta nyu ka naan paai yaŋa n ku kpɛmi ti ʒini n da fanta maa ka yi ʒini ni nyuli ka poli n kɔɣu ti maa mi poli n kɔɣu. Ɛɛ aba n mi o. Zu a nyɛ yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli ŋɔ maa, Naawuni chɛ ka di niŋ yɛlimaŋli. Shɛli ŋun dee be o nyɛvili ni, Naawuni gafara, Naawuni gafara, shee m-baŋ daliri shɛli din chaɣ Shakira m-bi lan yo hal ni zuɣu ka di ʒɛmi ni o kpimi maa. Zu yɛtɔɣ ŋɔ a dihi tabili viɛnyɛla. Maa mi ka pɔŋ kɔŋ ŋun nyɛ bi to. Di chɛ ka n yɛra yɛtɔɣa. Di bɛ di chɛ ka n labiri bɔhira bɔhisi. M bi lee niŋ yɛtɔɣ wɔɣila. Ŋun gafara pumpɔŋ ni bo poli kɔŋ shee. A mi zuŋɔ ŋuna n zaŋ a mi na kpe ŋɔ ni a ti niŋ suhupiɛlli. Bee wula? Lala n-nyɛ li. A mi hali ŋɔ maa gba a ku nyuli naai. N ku yɛn chɛmi ka bi lahi niŋ a hali kireeti muni ka a yi bɔra. To. Ni chabu order na. Pahama na biyo. Bi tɛla. Eh, koŋko naanzu yɛtɔɣa yini kam bɔri a sani. Mi bɔrimi ni n bɔha la yɛtɔɣili maa nyin dee tooi niŋli tima. Eh, bee a tooi tima lala lahabali maa. Naawuni gafara a bi lee mali puu. M bi nya binshɛɣu din yɛn muɣisi a. Di nyɛ liɣiri ni ti a. To m bi lan yɛri dama o ŋuna, kpe ŋuna, a naan na nyu a bini ŋɔ hal nti deei nti n dulindi ka nyara. M bɔri ni m bɔhi a, wula ka a mi deei Shakira lahabali? Din niŋ lala poli n-kɔɣi nimmoo yɛtɔɣa zaa ka n yɛra maa. Di niŋdi lala, m mi ka a mi Shakira, ka m mi o yɛtɔɣa ni nyɛ shɛm, ka a mi mi min o ni be shɛm, bee m min o ni daa be shɛm. A mi lala bee a bi mi? Ɛhɛn, di zuɣu paŋ maa maŋa, paŋ maa maŋa pam. A mi a min o yɛtɔɣa, ka di lahi bi lan mi li. Bo chaŋ yɛla tɔ n ku tooi yɛla. A yɛlima yɛlima di zuɣu n mini a pun bala kpe so ka kpe di zuɣu yɛlima wula. Shakira yaa. Tɔ daa dolo mi yaa. To ni bi ku o. Ŋuni ŋuni dolo ni ku o? Ŋuni? Bi booni o la Zimbo. Ŋuni nyɛ Zimbo? To ka o ku dolo la n ku dolo n ku dolo. Ŋun poli n-kɔŋ ni bo ka o niŋ? Ai. To, mami. Mami. To pumpɔŋɔ Shakira bia, Shakira ka n bɔra, pumpɔŋɔ bia ni. To. De zuɣa daa dolo ni o ku o maa yaa. Ka Mr. Shakira ka ti faagi o nyɛvili bahi. Ka zaŋ o kuli. Ka Mr. Razak faagi o nyɛvuli ka zaŋ o kuli o yiŋa ka daa o be Mr. Razak yiŋa. O be Mr. Razak yiŋa. A bɔhi a yi chaŋ ti kpuɣi o. Obiani. Yo baani. Ŋun ka a bɔra, man bi mi a ni bɔri so. Ayi dana o baani. O be du. Ya kuli jɛri jɛri le ba. Nyini nyɛ jɛrigu jɛrigu, chɛ ka n yɛla ka a wum. M paɣa maa bia, Shakira ba, ka a suhi o na ti zaŋ niŋ a yili ŋɔ ka ŋma ʒiri ni o kpimi. Ka ŋma ʒiri ni darekta nya a yɛn darekta a bɔrila paɣa shɛba yɛn zaŋ darekti bee a chɛmi zuri niriba paɣaba n-zaŋ ba na ti mali niŋdi a sinii. What do you mean? Ka a paɣa m-bɔŋɔ, wula ka n yɛn kpaɣisi a paɣa ʒili ka vari n-zuri n-gbaari shɛba paɣaba na ti mali niŋdi nyin sinii? Naawuni zuɣu a mi wahala shɛli ni di m-bɔri Shakira shee hal ni zuŋɔ. A shee nyini n-zuo na ti niŋ yili ŋɔ, ka ŋma ʒiri ni o kpimi, ka n ʒiya gbubi kaman Shakira kpimi, ka nyini Mr. Razak ŋma ʒiri ni director nya. Zɔri kpimi waa punda. A bi mi ma? Ya ŋɔ zaa so n-kani ka ʒi m-ma. Ŋuni n-nyɛ Haji zaa nyɛya. Di zuɣu nyin dee ni yi Shakira polo ka a yihi o polo. Naawuni zo di panla a mini a yi bi kpe tab ni a mi mini polisinim yɛla ni woligi taba domin a ku tooi zu ma paɣa ka ŋma ʒiri ni o kpimi. Director. Bimbo director. Nonsense. Zɔri, naa ma ni mali liɣiri maa din chɛ ka a jɛrigi shɛm maa. N ti a bi mi n gba bee o labi bɔhi ka bi yɛli mani nyɛ best director of the year 2004, 2005, 2006, 2007 hali 2000 million mani Mr. Razak ka a ti ku nuna jɛm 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 kpɛna yiŋa afa n ti tahira bɛ mi la ni n director maa eh di kɔŋko n nyɛli hali ti ku nyɛla kaman jiro afa ti ku ŋmɛm taba Naawuni zuɣu ni bɔhi a ka ti guui to di zuɣu a niŋ a ni saha pam Naawuni naani ti a ni paɣa ŋɔ bua gba kaman maŋmaŋ bɛ pun yɛ yi liɣiri n bihi n nabisi ni ka hankali bin kɔri nyɛ a ni kpɛra maa di di tu ni a maagi a maŋa n bɔhi ma N gba ni mali shɛli ka n zaŋ ti a. Amaa a ni kana ti tahiri a ni tahiri yi sara so shɛm ŋɔ maa, mani yiɣisi n suhu waɣa, Naawuni zuɣu a ni nyɛligi. Tɔ amaa m bɔri ni n yɛl a mi, bia maa a ni din mi wom mali ma, ni zuŋɔ n-chaɣ bɛ nɛmbilan kpe ni, a ni mi bia maa ni mali ma anfaani shɛli, Naawuni zuɣu a naan ku kpɛna ti yɛri ma lala yɛtɔɣa. Ŋun bia ŋɔ maa, mani daa nyɛla ninvuɣ so ŋun faag o nyɛvili bahi, ka zaŋ o na ti niŋ yili ŋɔ ni ka o dira n-niŋdi binshɛɣukam zaa yoli. Ka nuu pa o zuɣu ŋ-ŋɔbiri bi ku o gari wɔɣa, ka a ti di chaŋ lala jaŋjaŋ n-kpɛna ti yɛri ma yɛtɔɣa gbali. Bɛ a mi la bia maa gba, man gba bi mi o. Nyama m paɣa n-zaya maa. O mi o n-ku pili from class one hali ni JSS. Bɛ a mi lala. To chaɣ n yɛla domi jɛraki m-bɔŋɔ maa yinim bi mi shɛli. Naawuni zuɣu hali a ma dɔɣiro ni tooi yɛl a, a ma dɔɣiro nti chɛ ka shakiri vuurigi ni shɛm maa. To a ma bia m-bɔri ni yɛl a ka a baŋ. Nyama, Naawuni zuɣu ka n yɛn yɛli maa, Misara zaa, nyama, gbaai ma maŋa, yihimi ma nuu yɛtɔɣa ŋɔ puuni. Nyin dee yɛn yi shakira polo ni yihim o polo, ka yihi ma nuu yɛtɔɣa ŋɔ puuni di booni ma di ti zaŋ naa zaŋ tuɣiligu kpe m mini m ma sunsuuni. Munaafichi yɛtɔɣa maa kɔŋko. Zɔri, a mi bi bo bi so ti a ka o yuli booni Muna ka a zaɣis o? Di chɛ ka n yɛl a lala bia maa zuɣu, o sababiya ni nti chɛ ka Shakira zɔri gindi shɛm ŋɔ maa. To a mi mi man bɔri ni a baŋ lala, domi ni a zaɣis o noli, dama ŋun ninkurigu maa m-pii ti a ka a zaɣisi li ka bɔrila Shakira zuɣu. Ka o bi puhi ni bɛ kum o, nama man puhi ni bɛ kum Shakira. A ni mi man ni lusi laɣ gbaŋ shɛli o zuɣuri gba, a daa kul kana ti kuri ma suli ŋ-ŋɔ maa. Biliɔn gbaŋ Naawuni zuɣu n-kul chaŋ yoli, ka di nyɛla nyama sinii ka bɛ kul zaŋ ti ma contract ni ti niŋ Naawuni zuɣu ka n kul chaaji ba, ka ŋun Shakira maa gba a ni mi o yɛn deei laɣ shɛli di ni n naba zuɣu na n-saɣim pam. Ka ti muli maa noli ka biŋkura maa kana ti yɛri ma yɛtɔɣa yoli maa nonsense yɛlimaŋli yɛlimaŋli. Ni saraka dim suɣili sani, ka pumpɔŋ Shakira ŋɔ gba. Wara patila gbaŋ kpe ŋɔ nab ka yi ni o nyɛvili ŋmɛri salim domin zo maa baŋ o yɛla kpe. To di zuɣu yɛn yɛla mi naba bi niŋ serious. N zoma ŋun kill a wife maa Naawuni so ka n yɛra maa di zuɣu chɛ ka n niŋla nimmoo domin man daa zaŋ baŋsim shɛli gba n save o maa di pa shɛli gba nyin ka lala baŋsim so zuɣu niŋ nimmoo ka pala wai yɛltɔɣa biɛni amaa n dirila bindirigu n nabi ka a kana ti yiɣisi n so shɛm maa a chaŋ n chaŋ ti timdi puni karim maa n nabi ni n waai ka a baŋ taba ŋɔ la. Ŋuna zuɣu ka a puhi ni bɛ ku Shakira, ka yɛli ma ni Shakira kpimi. A ʒiya? Kai! Ya, a ʒi ʒaani ya m-bɔŋɔ. Maɣazim bo! Ma daɣiri ŋɔ zaa zuɣu ka a daa fɔsili ni niŋ ŋuna amiliya, ka di nyɛla nyin a nuu bela Shakira kubu ni, ka a yɛli ma ni Shakira kpiya, a baŋ ma, a baŋ ma, wula m-mali lee nya ma? Man mi ka manima bi yurila bɛ bihi, ka yuri bɛ bihi maa ni yuri binshɛɣu. M ma, ka a ti puhi ni bɛ ku Shakira. Di pa Naawuni ni nyɛ nagaŋ zuɣu. Ma Shakira, o di kpim ma. Shakira maa ka paɣa n-dɔɣi ŋuna. M ma Aisha n-kul nyɛ Aisha ŋɔ. Nyini n-ŋuhi duɣ o. M ma zom Naawuni zuɣu so yi shiri yɛn niŋ Aisha lala bee so yi niŋ Aisha lala di niŋ a nyaɣisim. M ma, ninkurigu n-nyɛ a, a bia n-nyɛ ma ka a yɛli ni a yuri ma mi, ka a yuri ma ka n chaŋ ti zaŋ binshɛɣu ni bɔri na, m ma ka a yɛli ni a bi bɔri li. Ka wula m ma ti tibu n-lee nyɛ a? M ma wula n-lee nyɛ a? Ka a yɛli ni a yuri ma, ka ku yu binshɛɣu ni yur a. M ma zom Naawuni zuɣu m-bɔrimi ni a yɛli ma di yɛlimaŋmaŋli. A nuu shiri bela Shakira kubu maa ni. Din daa ʒiya ni di ku Shakira maa, a nuu shiri bela di ni. Dama ŋun yɛli ma maa o ku ŋma ma ʒiri. M ma zom Naawuni yɛli ma di yɛlimaŋli. Shakira taali buɣi o tuma. Shakira taali buɣi o tuma domin o nyɛ faralan zuɣu. Naawuni namla ti zaaha ka nam faralana, nam bundana ni ti mali tab kpahindi taba bee dini yɛn chɛ ka biɛhigu ka di chana bee dini yɛn chaɣ ti baŋ ŋun Naawuni maa nama ni nyɛ shɛli. Ma ka nya ni she liɣiri lana. Liɣiri lan ku kpuɣi fara lana. Domin Shakira nyɛ fara lan bia zuɣu. O zuɣu nyam binshɛɣu din kana. Ma Shakira yi di kpi, o di kuŋ o nyɛvili. Ma zom Naawuni zuɣu maa di jili o biɛɣu. Zuɣu zom Naawuni. Ma yɛli ma di yɛlimaŋli. Minista, di lan yɛri pam, yɛlimaŋ naan bi yɛri pam. Yɛtɔɣ shɛli a ni wum maa, yɛlimaŋli n-nyɛ li. Amaa n suhirimi ni a chani taali zuŋɔ chani taali biɛɣuni chiyaama. N daa bi mi li. Di zuɣu n suhir a mi, Suŋ Naawuni chani n taali. A ni kpɛna, a bi nya ni fo n-ʒiya maa. Maa kana ka n gbubi a nuchee ni baŋ ŋɔ nti naagi ka fo n-ʒiya. Yɛtɔɣ titali n-kana n zuɣu ni. Zimbɔŋ ŋ-ŋmɛli ma baŋ na n-yɛli ma ni o yɛn ku ma mi ka ku Shakira. Yɛlimaŋli, man kuɣu di bi lan muɣisi. Man kpibu di bi muɣisi ma ka Shakira. Di zuɣu n suhir a mi, chɛli yɛlli kam ka chɛ m-bo Shakira shee n-faagi o nyɛvili bahi ti ma. N nuu pa a mini o biɛhigu ni nuu pa i daamiliya zuɣu. Naa n-gaafara, kpaŋ maa maŋa a ni yɛn niŋ shɛli kam n-nya Shakira nyin niŋ n-faagi o nyɛvili ti ma, ka zaŋ o kuna yiŋ ŋɔ ka n ti zaŋ nuu pa i biɛhigu zuɣu. Yɛlimaŋli, a ni wum yɛtɔɣ shɛli maa, man daa shiri puhi ni bɛ ku Shakira, amaa n daa bi mi mi. N di daa mi, n daa naan ku tum tuun shɛli n daa puhi maa. Di zuɣu chɛli n taali ka ni di pun yɛli la, ka tuhi fa bia maa nyɛvili ti ma n-zaŋ o kuna yiŋ ŋɔ, ka Naawuni ni ti zaŋ ti nyaai ka ti niŋ amiliya maa nuu pa amiliya maa zuɣu. Ma, n gba niŋdi a Naawuni deei suhu pam ni a ni daa tum ka bi mi ka ti baŋ ŋɔ maa. Yɛlimaŋli n gba yɛn sɔhimi ni a chɛ n taali kpaŋ maa domin n gba daa tooi yɛl a yɛtɔɣ shɛŋa din bi to ni n yɛla. Di zuɣu m ma a gba chɛli n taali. Dim suɣulo. Naba dim suɣulo zom Naawuni chɛli ma Naawuni zuɣu. Naawuni zuɣu n ku lan pahi dim suɣulo. A ni kuli nyari ma ka bi nyari ma, a nyama a bi lan nya ma. N yi piɛr a mi gindi ni n tahi a na kpe. Malaika yɛn yihi a nyɛvili. O piɛr a mi tahiri o ni bɔri li shɛli kaman ni piɛr a tahi ni kpe ŋɔ. A yi gba pɔi gbaya ŋɔ maa zaa, o ni ka ŋun yɛn faag a bahi. Tiŋkpannim bi nya ma ŋɔ a bɛn vaagu di zuɣu ka n zaŋ a na kpe. Yɛn ti di a nyɛvili m-bɔri ni n chɛ ka a baŋ ninvuɣ kara ban nyɛviya din mali jilima, ka nyɛviya tom guri lala nyɛvili maa, mani nyɛvili ambasada n-yihi lala nyɛvili. Bɛ ti ya nyɛvili shɛli din pa shɛli, nyɛvili shɛli din nyɛ fara nyɛvili. So ni ku saɣi zaŋ o kubo n-guli a nyɛvili maa, bɛ ti yɛl o zaŋ o nyɛvili guli, ka n ti yɛn yihi li ka a bɔri ni a ti ma wahala. N nyɛ laɣikara ni n di, ka nyin zaŋ bilifu ŋɔ a nyɛvili tɔbu, a nyɛvili gbariŋ, ka a kpali ni n di di a liɣiri maa. Akwai ma nyɛla daŋ maa. Oh, sorry, sorry, sorry. Gafara, gafara, gafara. Zimbo! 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 Shakira, ka bia maa naa kpimi? Oh, sorry. Ka ka bia maa ba? O be ti fɔŋ ni paɣa so sani. Oh. Shakira, wula ka di daa kana lala? Ninvuɣ yuri ŋɔ maa n-daa be ti sunsuuni niŋdi ti shɛm maa. Di bi tu ni nir chɛ o, Naawuni zuɣu. Muna, wula? Fiɛŋ, tom muna mi, a mi ma mi, nyam ta ka a dirili, zunzun ŋubira, a bi zɔri vi. Shakira, ka daa nyɛ a zuɣu, nyin bin daɣifu ŋɔ zuɣu ka o yi n-yɛli ka kana nti bɔra, nyin bin kuhi ŋɔ, nyama ku zaya shɛm, nyama zaya shɛm, ka o bi yuli n-nyama ka yɛli mi ni shee nyini nyini n-ka ka o ka nyini n-nyɛ o nyɛvili. Zuŋɔ Shakira a naam zuɣu kali maa suhimi buta ka gari. A nyɛ bo minista dimbɔŋɔ maa zaa ka n daa nya ka yɛra maa n daa yɛla ya yɛli yi ku bɔri din ku niŋ binshɛɣukam zaa Naawuni zuɣu daan yiŋga di gbunni yi boli Naawuni zuɣu shiijinim nyɛ yinima a mini zuɣu yi zaa nyɛ shiijinim sani Naawuni zuɣu yi niŋ ma zamba pam domin ni di yɛn zaŋ ŋun bia ŋɔ di anfaani shɛli zaa yi chɛ ka di ba yoli amaa zuɣu biɛɣu lan nyɛ a paai ka chɛ chɛ mani Mami sara zaa kinda zin ŋmɛ marafa n ŋmɛli n misi. A marafa maa ka ni bɔri ni ŋmɛ n-labi Naawuni zuɣu ka Naawuni bi yo ka di gbaag a maa, amaa a nyɛla ninvuɣ biɛɣu di di tu gbana kpi. Minista a nyɛla yo so zuɣu yɛlli yi niŋda di tu ni ninsal zaŋ a ti hankali n-sɔŋ tiŋgbani ni ka yuli zaŋ chaŋ tooni bela Naawuni gaafara di nyɛla dooshee. To zahimma Mr. Razak, Naawuni zuɣu ka so ŋun bia ŋɔ maa zuɣu o zuɣu ka m ma daa ti kari bia ŋɔ yi ka di ti tahiri yɛtɔɣ shɛŋa zaa din tahiri maa. To a nyɛla bɛ o, dama m ma daa yɛlila ni o bi bɔri Shakira domin o nyɛla faralan zuɣu ka fɔɣisi niŋ ŋumbɔŋɔ amiliya na ti ti ma. Ka m mi ya ye di pa Shakira, man bi mi so pahila Shakira zuɣu. N zuɣu zuŋɔ dabisili ŋɔ, n niŋ suhupiɛlli pam ni Shakira ni be o nyɛvili ni ka n nya o zuɣu maa, dama m ma maa yɛliya ni n zaŋ Shakira na ni o yi pa saɣi ni amiliya maa. Ka minista ni ba jɛrigiya a zuɣu gbaɣili bɛ ka bini a di yɛrimi eh Naawuni zuɣu ka a sahi niŋ zuɣusuŋ pam ni misara zaa ka a tiligi ti nyɛvili shɛm zuɣu ŋɔ maa ka chɛ niriba kari kpe Naawuni zuɣu bipuɣimbila ŋɔ naan ku yi zaasa bɛ ka lala to di zuɣu di niŋ ma nyaɣisim pam ni n Duuma Naawuni ni vii gbuni ŋɔ maa shɛm ŋɔ maa. Duɣu Shakira, di niŋ ti ka minista di beni ŋɔ maa, m bɔri ni di yɛlimi kaman ti film maa ti na bi naai li. Nabi so niriba maa mi kuli zala nyingoli ni a gba bi o. Nabi di zuɣu n-chɛ ka niŋ nimmoo m-bɔri shiji ŋɔ maa shee ni Naawuni zuɣu ni ti kuli nya o n-kuli ku o n-chɛ ka binshɛɣukam zaa nyɛ dooshee ka ti pili ti tuma ŋɔ maa. To di zuɣu niriba maa Naawuni zuɣu bɛ ni doli ma shɛm ŋɔ maa ni bi niŋ lala sinii ŋɔ maa afa ni bi ti bi viɛla. To di zuɣu zom Naawuni minista m mini Shakira paɣa m-bala a gba bi o. To di zuɣu ti ni a sɔŋ ma. Mr. Razak, a nyɛ bi o Naawuni zuɣu ninvuɣ biɛɣu bi kpiri yi chaɣ n-labi naagu. Shakira, sokam yɛn ʒinila o tuma mahim. Amebo, n zuɣu chɛl o ka ti chaŋ. Ka lee zaŋ ma chaŋ ti sɔŋ n niriba tooni ka bɛ lee tim ma Naawuni zuɣu, ka chaŋ chɛ ma kpiɔŋ m bi mi ni yɛn niŋ shɛm paai yiŋa. Nyama, minista m bini m-bala, di zuɣu a gba chama nti bɔhi a dini, a wumya bɛ sheegi yoli ŋɔ. Kubu maa ŋuna a kana, kundi maa ŋuna ni bi ʒi maa kuli, minista ni pun ʒiya na bee ŋuni chaŋ ti bɔhi a niriba maa sani, bin chuɣu ŋɔ bin fɔsi doo niŋ a. Nyama minista ti chama ka chama a bɔra nyin kpɛm kpɛ ŋɔ n kpɛ ŋɔ. Wula wula. Ma nyaɣasim maa ka a zaŋ kpaari bahiri maa. Ai a chɛma ka nyaɣasim maa m-bala di ti zobila nyaɣasim maa ti zobila dulim. Liri mini daanshili zom Naawuni di viigi n gbini. A nya mani yaa, a ni ʒiya niŋ shɛm ŋɔ maa zaa, yɛtɔɣa yoya n-na bala zaŋ ti ma. M bi zɔri nambɔɣu o, di zuɣu a bi yiɣisiri yomyom zaŋdi gbana maa. N nyɛla ninvuɣ so ŋun ni tooi saɣim a yuli gili ya ŋɔ zaa, hal man maŋ ni tooi ku a duu ŋɔ ni. Eh? Abba, eh, Shakira, zom Naawuni zuɣu yɛtɔɣ shɛŋa a ni yɛl o maa, di tu ni paɣa yɛl o yidan lala. A bi mi yurilim shɛli Mr. Razak ni yura, karate a ni bɔra ka yiri sambani ni ti laɣiri pa, hali ka di ti sa ka o mali ba chani hotel. Shakira, lihi yɛtɔɣa ŋɔ puuni. Dama kpam maa mi yɛli ni buɣim yɛn nyo o bia, wari n-daŋdi o gbaabu, ka o vu miri buɣim maa ka di ti nyo o. Hollywood Studio. Magwa Film, Semla Film, Paranjam Bapu Entertainment presenting Neighbor na believe go ka che ko war tan ni ma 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 le film pallo wo de tul pam kamal ya. Daɣila nyin mini la marafa yaa ka m mali maa, ka marafa yaa ka m mala. Ti ni zaŋ la marafa kuri bukaata luɣ shɛli polo di ti tu ni marafa ku bukaata. Yini ŋun saɣisi Naawuni dolibu ka gɔn niŋdi yi niŋ. DF Gomda Production presents Yi baŋ yi mini ma ni kahi yi yili ŋɔ ka chɛ yi ŋɔ. Gomda n yɛn yɛli a mi yihimi a nini ka chɛ m mini bihi maa. Naawuni zuɣu di jɛma ka jɛm bihi tabili. A wum yaa di jɛma ka jɛm bihi tabili. Di jɛma ka jɛm bihi tabili. Mani n-wuhi ba ni bɛ be lala. Ka daa niŋ wuhi ba ni bɛ gba kpɛm sambani ni. Ajana wa Moya Gbanle, Afa Inusa, Anti Sala, Afa Kaba, Imuru Anda, AF Gomda, Afa Suleka, Adam Tampoli, Zam, Alaji Okayin Kayin. N yaba Naawuni zuɣu ka o tum o zuɣu zuɣu yuun pia ni ayi m-bala ni ka ti bɔri kaman ninvuɣ so a ni zaŋ ŋɔ maa na ti tib o mini n yi kpɛrina maa. Nyama, maan karibu yaa ti chaŋ ya, kpandaa yaa ti chaŋ ya, nyama yaa ti chaŋ ya, Naawuni zuɣu ti kul bi nya o ti tib o. M beni sɔɣi alikauli n-nyɛ li ka a lo ma. A mi yɛliya ni n di mali zimsim. O ni zaŋ ma yi kpaŋ maa ni bɛ bukaata m-be a ni, di zuɣu ni bɛ ni ti ma miliyon kara. Ni bɛ ni ti ma miliyon kara, di zuɣu m mi bɔri liɣiri maa ka n yɛn yɛl a, a niŋ yɛda. Ajana wa Moya Gbanle, Afa Inusa, Anti Sala, Afa Kaba, Imuru Anda, AF Gomda, Afa Suleka, Adam Tampoli, Zam, Alaji Okayin Kayin. Wula yɛtɔɣa yoli m-bala? Aa! Yɛtɔɣa yoli yɛtɔɣa! A nyiriga, nyimi yɛtɔɣa yoli. N nyini ka ka di yiɣina ti shihi n de n gɔɣili. N nyahibu, n nyahibu, yɛn zaŋ pii nimdi. Di nyɛŋɔ. Bondiri maa, n tɛha man taɣi n hankali. Yɛn taɣi n hankali. Dini n-nyɛ dini? Tɔ! A bɔhi a mini o wum. Tɛha n daa deei lahibali maa mi bini ŋuna a ku bɔri li shaagɔri bɔhi di yɛtɔɣa ni nyɛ shɛm. Nyɛŋɔ! Produced and directed by A.F. Gomda. From the producers of Atadachi is here again in collaboration with Marvelous Films International, the Hollywood Studios. This time around with a brand new blaster, and it is called Zimbo, Mapuka. Nonsense Mapuka. Nonsense beautiful. Da to ni duɣiba na maŋmaŋ zuɣu ka bɛ zaa ni mi bɛ maŋ bɛ zaɣ yino kam Naawuni zuɣu n nyɛla ŋun yɛn ti o Naawuni sani ni bɔbi bɛ neebu. Zimbo faman ya'mal miskalan zaratin khairan yarahu waman ya'mal miskalan zaratin sharran yarahu. Inna Allaha yarzuku man yashau bighairi hisab. Hollywood Studio. Marvelous Film, Similar Film, Farrington Bopper and Technology presenting Now believe it, that's it. One time, the mama, my name, the two come and Hollywood Studio. This time around with a brand One and two. Biyo fina yɛla la labina ni ti birigi tiŋ muni di ʒiya ni so ti nyaŋ kana yaa yɛli kam naan ti nya amaŋmaŋa biyo fina ayi ŋɔ ŋun wurindi tiŋ maŋ shɛm. Ka a ʒe woligi maa ka yi out ka bi nya li. N kpe ti tiŋgbani ŋɔ ni na, n ku deei li zuŋɔ, n ku deei li biɛɣuni. Din kam bɔri ni n yɛli yi ya ŋɔ baɣisi. A baŋ bɛ mini ti wɔrila dunia na ka ti lirigi lirigiya. Din ka silimiinsi ti bo booni light way la. Filim ŋɔ puuni a yi bɔri ni a nya kam shee filim ŋɔ lari yɛda ku lari filim ŋɔ puuni. M-A-K-A Makadu. Ŋuna yihi nimdi bini ŋɔ ni. Kamani. Makadu. N poya ka bi labisi zuŋɔ dabisili ŋɔ laɣiri maa di yi bi yi polo Naawuni zuɣu bɛn gbibi ma mi ka gbiba. Ni gbaai ko ta ŋun ŋuna. Oh, Aisha ŋuna ka ama maŋa. Makadu, tishu, kwanti di zaashee ti du. Makadu. Ajana wa Bintu, Sharbatu Isa, Isa, Afasala, Adamu, Dadamda, Ramatu Fuseni. Makadu. Nyama, ka daɣila nyin kuli bi mi a ni yɛn niŋ shɛm. Tom bɔri ni ti wuhila bia maa n-chɛ ka bia maa mini bidibila ka bɛ woligi. N zamba la ni nya ni wula a ko nya bia yili ŋɔ a bi niŋ ka nya saɣari maa. Makadu. Produced by Ramatu Fuseni. Edited by Era Zak Zak Bila. Marvelous Film International. Written and directed by